Nous allons passer maintenant à un moment musical, concert, guitare, chant, saxophone, sur des paroles des poèmes de Mohamed Dib, Nadia Touheni et Kateb Yassine, par Racim, Hervé et Virginie. Bonjour à tous. Nous allons vous interpréter 5 poèmes, de 3 ou 4 poèmes en fait. Donc Virginie va nous interpréter un poème de Nadia Touheni, une poétesse libanaise. Un deuxième poème de Farouk Farrokhzad, une poétesse iranienne. Elle va donc après nous chanter un poème de Kateb Yassine. Et je finirai par deux chansons de Mohamed Dib. Voilà. Donc nous serons accompagné avec saxophone. Merci. Que dure l'instant sous le poids des mémoires, j'ai retenu la nuit. Plus doucement qu'une main de femme, plus longuement, sans oublier, contre des murs vivants. Sur un chemin étroit et utile comme un arbre, pour que le don de mort recouvre les ossures, j'ai retenu la mer. Loin des cathédrales dont elle se glorifie, loin de ces araignées qui tissent encore des vagues pour attirer la plage et des rochers tordus où s'en ira la vie. J'ai retenu la vie, j'ai retenu la mer, pour que reste le cri des oiseaux de l'orage, ceux qui n'ont plus rien dit depuis la grande attente, ceux qui prient chaque fois pour les morts en puissance et détiennent la tour d'où soufflent tous les vents. J'ai retenu la mer, la nuit moins féroce qui permet au soleil un temps de revenir. Je me sens étranger. Au désespoir, je me suis accoutumé. Écoute, entends-tu le souffle des ténèbres? Là, dans la nuit, quelque chose passe. La lune est rouge et angoissée, et accrochée à ce toit, qui risque de s'effondrer à tout moment. Les nuages, comme une foule de pleureuses, attendent l'accouchement de la pluie. Un instant, et puis rien. Derrière cette fenêtre, c'est la nuit qui tremble, et c'est la terre qui s'arrête de tourner.
Derrière cette fenêtre, un inconnu s'inquiète pour moi et toi. Toi toute verdoyante, pose tes mains, ces souvenirs ardents, sur mes mains amoureuses, et confie tes lèvres, repues de la chaleur de la vie, aux caresses de mes lèvres amoureuses. Le vent nous emportera, le vent nous emportera. Thank you.
nous interpréter un poème de Kateb Yassine. Je vais vous chanter deux poèmes de Mohamed Dib. Sans grand corps rêvé, sous l'illumination des deux navires humains, entre les oriflammes, jeune homme. Son éternelle soif s'épuise et désirait le silence des morts qui le couronne. Et les jeunes filles expirent de soif, aux antiques accords des vagues sur la mer. La pensée descend de prendre en long après l'immense paysage, les yeux des marins. L'approche des joies, la beauté des mers, le profond terme, le voyage des lumières, l'étrange jardin, la clôture ancienne. La souffrance qui ne fut plus visible, l'affluence de beauté sur une immense toile, la mort. Et toi, souffrance qui ne fut plus visible, l'affluence de beauté sur l'immense toile de la mort. Rêver. L'ancienne ruse et une fume morte fixa sans regard sur les armées lunettes. Mais tu es né fut d'amour horrible. Mais vous, roi d'âme nocturne et funèbre si vrai, qui hachez et descend ma prière, je demeure seul avec vous encore. Et tu n'es là cependant que la ville respire, le ciel de l'hiver, le mine des ténèbres. Voici l'instant où je dois me couvrir de propre. À la souffrance qui ne fut plus visible, l'affluence de beauté sur une immense toile, la mort. Et toi, souffrance qui ne fut plus visible, l'affluence de beauté sur une immense toile, la mort, la mort, la mort, rêver. La même chose
La main vous sort entre ceux qui fument et dans le froid. Et moi que trace toujours la route, elle fait vous des silences, vous les ailes. Oh, silhouette, là je suis à côté, ouais. Et le vaste, bleu immobile, l'âme de guerre. Et le vaste, bleu immobile, écho, écho d'écho. S'il reprend ce sillon. J'écris à l'encre noire, ma plume est devenue folle. La musique est une histoire avec ses 46 bémols. La mélodie m'emporte avec son piano doux. Et son piano doux émane les notes qui me font bafouiller. J'avoue ma psyché à coup d'exclamation dément. Tu veux toucher avec Louis, c'est une exaltation des sens. Si je fais du lyrique, c'est anormal, c'est étrange. Et peut-être que Kim, c'était dans le vrai, on finira tous par changer. En regardant mon passé, tout paraît vide et fade. Vite et drame, vite et larmes, et suffrage d'un haineux viscéral. Prenez le temps, profitez de chaque instant avant que l'instant n'en profite pour vous prendre tout votre temps. Prise de
conscience tardive, action fléau, vite réagir avant de te sentir comme un bouffon néophyte. Je suis un rien dans ce monde, je pourrais clamer haut et fort. Je laisse la place aux autres, je préfère que la mélodie m'emporte. Même avec un pauvre tel, j'enchaîne les rimes riches pour que mon inspiration vienne et voyage jusqu'en Autriche. J'écris mes meilleurs textes dans mes pires moments. Parfois une citation vaut beaucoup plus que plusieurs romans. Je me livre et délivre des tonnes de phases, des écrits j'ai réduits en un seul mot. Hashtag, décris des vers face au mien, ils valent pas un radis. Je devais vivre l'enfer en te faisant goûter à mon paradis. Les petits problèmes ramènent toujours aux gros problèmes. J'ai tellement tendre en moi que je m'amuse parfois à en perdre. Célibataire, mais j'ai pas de soucis à me faire. Je trouve pas ma moitié ici, elle est sûrement 6 pieds sous terre. À bout de souffle, notre société où on manque pas d'air. Les pieds sur terre dans un monde où on manque de repères. Rien attendre quand tu donnes, sous peine d'être déçu. T'espères un coup de main, à la fin t'as rien reçu. T'avais le nécessaire, t'as tout perdu, t'as rien vu venir. T'as vécu au jour présent sans penser à ton avenir. Sous les feux de l'amour, qu'est-ce que l'homme peut être stupide? Amour, gloire et beauté, c'est le but de toute une vie. Écriture, travailler et fine comme le textile. Il ne pourra pas bonjour en 8 ans que j'écris, y'a des textes. Style. Tu tailles aujourd'hui, demain ta maison dans ta playlist. Ma pub verrait qui fait un sou, appelez-moi Zine Artiste. Ouais, ouais, c'est pas mal. Non, c'est pas mal. Y'a pas eu de réaction, donc c'est pas mal. Voilà. Pas mal. J'ai pas tout donné, là j'ai fait un truc triste, toi, mais j'ai de quoi te. Je sais pas, j'ai de quoi te battle quand même, tu vois. Tu disais le mélange des genres ? Oui. Moi c'est soit triste, soit complètement débile. Un texte qui a ni queue ni tête, mais complètement débile. Tu veux que je te le fasse ? Vas-y, essaye. Je cherche un moment. Pas de soucis, on a tout notre temps. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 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 J'ai aucun but conducteur, rien ne mène, rien ne prend. Vie de camionnaire, je suis sur ma côté plus suivant. Regarde, mais c'est bon. Je reprends les bases, je pleure quand vous vois mes larmes. Si t'as besoin de rire, faut prendre la skis. Des écrits seront courables. Le rap game c'est des concerts. Quand un concert est inétré, à peine flippant qui passe concert. Et pour gratter à peine se trempe. Je suis tellement faible que ma faiblesse balaye mon humeur. Je crois que je pourrais me détester si je me voyais de l'extérieur. Quand je paye un check, je suis en famille pour le reste de la semaine. Tu mets Yannick, j'ai même pas de com' acheter 2-3 canettes de pierre. Rajoute-moi sur MSN, tout le temps connecté. Je suis tellement en retard sur mon temps, même mon nom est décalé. Je suis pas un ami, je suis la tête du scud. Je suis tellement un inculte, chacune de vos insultes me gratifie.
Sans encombre, j'essaie de craquer de manière officielle. En fin de compte, j'ai plus gratté pour cet après-midi pour mes partiels. Tu veux faire connaissance, inscris-toi sur l'UNT. J'ai tellement d'absence, je crois que mes profs m'ont arrêté de compter. Je suis né dans le game pour changer les mentalités. L'homme, un insecte, limite une mentalité. Je vais allumer le feu, ridiculiser à l'idée. Si le génie n'était pas sur terre, te serais-ce venu à l'idée. Vivre, c'est super triste, simple, dur. Si t'es pas taille pour ce défi, achète une ceinture. Si tu suis pas, je te fuis, pas tant pour les tortues. Qui a dit que le tortue, avoir tort est une torture? Je fais que des belles phrases, assonance et allitération. En termes de punch, phare, insolence, aligne le ratio. Si elle t'a quitté, tu ne sais pas ce que ton expert. Si je m'appelais Horacio, je reste forcément cet expert. Ce expert, ce sérieux, mais reste Dexter. Je rends le mal par le mal, appelez-moi Dexter. Moi, je reste quand même sur les instruments, tu vois. Et j'ai un autre texte. Mais genre, c'est encore pareil, tu vois, je prends des... J'aime bien prendre des instruments bien connus, que tout le monde connaît. Et genre, j'en fais du rap. Tu connais Oasis? Oui. Je la trouve. Mais tu sais que... Quoi? Il y a un bruit de son échec. Oui, oui, non, mais... Dis-moi, essayez. Alors, attends. Je sais pas. Du haut de mon jeune âge, j'ai bien réfléchi. Je joue avec les mots, je danse avec les lignes. C'est ainsi que le morceau débute comme une sorte de pensée discontinue. Mais je continue sur ma lancée franche. Un attrait étrange, un intérêt immense. Au très mauvais déviant, le littéraire des sciences. Calme ta colère et ta joie, regarde-moi. Une perdue et Lucifer remet en toute ta foi. Je maîtrise des silences, tel un bavard muet. Si une fois je mets du temps, c'est que je peaufine mes vers secs. Assez chiant de vivre entre des jeux, le jeu de l'amitié, le jeu vacant, le jeu du temps. J'en suis tombé amoureux, j'ai pas compris de game, j'ai pas compris de thème. Mon cœur avait raison, j'ai un spi qui sait. Le respect est mort, ce n'est à tort. Les valeurs de ma génération sont mortes, nées. On pourra dire que je déprime et je ne mentirai pas. Je vous jure que non, en croisant médis-toi. Médis-toi que si je kick, c'est de l'hérésie. Prends le pari, la musique n'est que frénésie. Poétique ou dramatique, je revisite les classiques. Dites à ma clique, ils sont le ciment de ma pyramide. Je me suis construit sur des bases tangibles. Je suis inutile, mon alter ego est mon synonyme. J'écris à la puissance du père lorsque l'on veut se vide. Saint-Étienne, les coups de feu sont devenus des coups de mine. Je ne m'arrête plus, le début d'un rap sur je kick ça sur l'instru. Je débite des litres de lignes qu'à bon escient. Pas de récession même en pleine crise d'adolescence. C'est dans ma vie que mes chefs-d'œuvre puissent leur essence. Je suis né avec la plus belle plume à la naissance. Je récite mon texte comme si c'était le dernier oral. Je connais le cours de la vie par cœur, jamais eu besoin de leçon de morale. Quand je passe du vent, je m'arrête. Mes flèches vont droit au but, comme un Marseillais à l'arbalète. J'ai pas changé d'un Yoda, la force dans le combat. J'ai toujours préféré Dark Vador à Yoda, imprévu comme un Tocha.
Je débarque dans ce game pour rappeler que dans ce biz y'a pas d'intouchable. Alors en grand adulte, on t'oublie au crépuscule. C'est ça la vie d'adulte, misère comme alternative au luxe. Je suis de ceux qui croient la poésie, qui posent des rimes pour pas sombrer dans la déprime. J'irai de Paris loin en Asie, en Malaisie, dans un asile. Au mal d'ici nous a dessiné mal ici. Cherche pas toi et moi on est barré. Bien vu, manier le siècle, on prend la paix avec le TNT. On approche de la mort à la vitesse qu'on fait. Et vous pouvez dire ce que vous voulez, j'en ai rien à taper, j'en ai rien à foutre. J'suis dessiné à paix, m'avait des échiquiers. J'suis fou, des textes à rien, on a tous le même rêve. Pour toi, c'est paillettes, vie riche. Moi aussi j'aurais voulu de buzz, de fric et une vie de rêve. Mais mes lignes sont construites. Lorsque je regarde autour de moi, j'vois le déchu, les déçus, les débuts, accrus avec un de tous et moi. C'est perdu dans le vertu, mais ben, allez-y, regardez tous la vie de vos hublots. C'est bien grandi, un message à tous mes nostalgiques. C'est le passé qui nous attire tout au fond des abysses. C'est de mieux en mieux. Ouais, tu peux arriver en finale avec ça. J'aurais une belle écoute que coûte, j'encaisserai coup sur coup, mais à coup sûr. J'en prends tout sur coup, frère serait coutu. La vie c'est comme la couture, bâti de fil en aiguille, évite les points de suture. Je pousse mon inspi très loin, littérairement sur la lune. Comme si j'étais américain, j'écris mes textes près du soleil quand Achille veut rayonner. Je laisserai personne faire de l'ombre, Achille veut rayonner. Des rires aux larmes, la paix aux armes, un pas de travers. Il s'avère que le bien et le mal n'ont plus de morale. Frontières étroites, ténèbres étoiles. J'assume le costume du mécaro dans service de ses causes pures. Quitte à ce qu'on lui cause plus, tout ça c'est une imposture. Faut que j'en impose dur, sinon c'est inutile. Comme des louanges à titre posthume, j'ai sorti la grosse plume. Je fais que des chaussures, tant que je me mon pied. C'est pas grave si j'ai pas la chaussure. Là c'est de ces boucles de ce tout. Tête le bouc, l'émissaire, l'homme une maudite roue. J'ai vite fait le tour, y'a plus aucun mystère. J'suis plus droit au but que cercle vicieux. J'préfère casser. C'est blessé, relever, avancer, courir dans le vide. Aux portes du grand système, recalé par le leader. J'aime les petites choses de la vie, donc fais gaffe aux petites fleurs. Thank you.
j'avais compris la fin parce que je n'ai pas la fin. Ouais, je risque d'avoir des problèmes d'inspiration à la fin, n'est-ce pas? Ça, des problèmes d'inspiration. Oui. C'est pas bien. Ne me juge pas. Au mois de décembre, il reste les cendres de deux blocs qui se descendent et là-dedans, y'a rien de décent. J'ai pédalé pour que la retour quand t'es éjecté en pleine tempête. C'est soit tu pleures, soit tu te retournes. Et je ne suis pas de cette appel. J'ai donc bâti un équipage où y'a pas de commandant Cousteau, y'a pas d'embrouille. Si ça arrive, on préfère les mots au couteau. Pas de coups d'embrouille dans les coups durs. Et j'en suis sûr qu'il se sûr que c'est de ma faute à coup sûr. Cacher le talent et d'une ordure, c'est des tensions et des fissures. C'est que j'ai provoqué la coupure. Ma théorie n'est pas la même. La faute n'est pas seulement la mienne, la peine plus dure. La météo est horrible. On a laissé l'astéroïde devenir météorite. Soit on arrête de faire les vitres, on continue le chapitre. Soit on décide de rester stoïque, effacer l'historique. Si des idées me disent qu'il faut que j'évite tout ce qui invite au vide, à 200 en enveloppe de fer, on voit des cœurs se bronzer qui pour une carrière, on se fait des pierres pour de l'argent saturé, saturé par la peur de l'échec, à contre-cœur, ils vivent avec le regret de ne pas avoir tenté. On leur a dit que l'instant T, c'était pour ceux qui n'avaient pas de projet, qu'aujourd'hui sans projet, t'étais rien. Alors je suis sur un autre terrain, mes dessins ne sont pas de rien, t'es différent des autres types. T'aurais trop de style, je préfère les stéréotypes, glisser sur des terres hostiles que de céder à l'imprévisible, préféré pour très risible. Moi j'ai plus rien à faire ici, perdu mais je tente, j'aimerais que ce soit autant pour elle. Superflu perdre du temps dans cet espace temporel. À force d'attendre ainsi, l'impression de ralentir, s'il doit en être ainsi, je recommencerai à courir. J'ai une idée.
on pourrait collaborer, comme ça on est sûr de gagner. Faire un duo? Un feat, ouais. Avec toi? Bah ouais. Ouais, si tu bafouilles pas, ouais, pourquoi pas? Ah bah, il y a un petit problème. Dis-moi, la image est là ou pas? Voilà, déjà ça c'est un premier problème. Et t'as pas une thématique? Merci. Une thématique. Tu veux rappeler sur une thématique? Ouais. Parce que dire que la vie c'est nul, la vie c'est bien. Ouais, mais là honnêtement, bon, j'ai la flemme de chercher une thématique, mais tellement la flemme. Attends, mais c'est bien la flemme. Quoi, c'est bien la flemme? Bah, comme thématique. Tu veux rater sur le fait que t'as la flemme de chercher une thématique? Ouais. Spécial. Si tu veux, on peut essayer si tu veux. Attends. Je mets une instrument du coup pour la flemme. Ouais, par contre, attends, vu que j'ai la flemme, je vais l'écrire maintenant. Si tu veux. Tu veux mon stylo? Ouais. Je peux commencer moi déjà. Merci. Sur le beat j'excelle, je mène une vie d'excès, se lever, panier au corneille, la dilemme, printemps des poètes, j'en suis pas un et pour le devenir, franchement j'ai la flemme. Et c'est ça le problème, j'ai la flemme de tout, j'ai la flemme de la flemme, j'ai jamais le goût, je suis l'emblème de la flemme. Si on pouvait vivre par terre, je serais jamais debout. Hyper productif quand je roupille, je suis tonique quand je suis placé, IS à part dans un délire platonique, entre mon sommet qui m'entraîne, mon lit et moi. Quand je me vois dans un miroir, je voudrais changer de vie et d'âge. Je suis parti, j'ai un élan puissant. À chaque fois, je me remémore à quel point ma vie est sage. Paraît-il que je suis paresseux, mais par les cieux, le Saint-Esprit, mes yeux, ouvrez les yeux, je vous en prie. La paresse est mon essieu par ici. Plus je crée des apartés, plus j'ai la flemme de parler. Je suis prêt à parier que mon couple sera parfait si jamais il n'est pas fait. Si la flemme demande de rester au lit, impassible, je la suis. Désolé, les filles. Impossible, y'a qu'avec mon lit que je passe mes nuits. Attiré par la flemme, j'attends que le vent tourne, mais le vampire il se nourrisse de femmes, moi je me nourris de flemme. Je suis une nouvelle sorte de vampire, l'avenir est à ceux qui se lèvent tôt. Je ne me suis jamais réveillé, si mes écrits sont d'un grand auteur, sortez-moi de se révéler. Je devais être un grand auteur, mais la flemme est infâme. Elle étincelle qui est à venir, elle entretient la flamme. Voir une étincelle de mon avenir, c'est à minuit, me lever plus tard que midi, ça me nuit. Je passe toute ma semaine à attendre samedi. Je suis conditionné à être un flemmard éternel. Je suis condamné à vivre au conditionnel. La flemme d'écrire à 20 ans des poèmes, c'est bien parce que c'est le printemps des poètes. Tanguy, Renan, Pierre et Timothée.
Et ne plus jamais aimer. On aurait aimé sourire pour ne jamais plus se taire, expliquer pourquoi on vit et pouvoir se la raconter, au lieu d'essayer de rire pour ne pas se différencier. Se levant devant pour crier sa colère, en criant pour le vent de ne pas faire marche arrière,
aller de l'avant et ne pas se laisser faire, marcher sans retour dans ce petit coin de paix, ne pas faire de détour pour pouvoir guérir ses plaies, espérant qu'un jour, tout ne sera que lumière, stoppant pour toujours les horreurs de la guerre. À sourire pour se taire et ne plus jamais aimer, on aurait aimé sourire pour ne jamais plus se taire, expliquer pourquoi on vit et pouvoir se raconter, au lieu d'essayer de rire pour ne pas se différencier. On le croyait trop jeune pour pouvoir mourir, mais le voilà décidé à affronter ce sort. Alors on s'étonne de le voir courir, traversant les prés où l'on cultive la mort. Et voilà que sonnent les carillons de cire, leur temps redouté quand l'âme quitte le corps. À sourire pour se taire et ne plus jamais aimer, on aurait aimé sourire pour ne jamais plus se taire, expliquer pourquoi on vit et pouvoir se raconter, au lieu d'essayer de rire pour ne pas se différencier. À sourire pour me taire et ne plus jamais aimer, j'aurais bien aimé sourire pour ne jamais plus me taire, expliquer pourquoi je vis et pouvoir me la raconter, au lieu d'essayer de rire pour ne pas me différencier. On tient juste à remercier M. Combienne qui nous a permis de participer à ce spectacle et voilà. Merci beaucoup, c'était magnifique. Nous allons passer maintenant à la remise des prix du concours Bult Poésie. Donc, nous avons lancé le concours en décembre 2015. Nous avons choisi trois poèmes. Le jury a choisi trois poèmes vainqueurs et poèmes gagnants et on a fait un recueil de poésie. J'aimerais maintenant appeler Madame la Consul Générale du Portugal pour... J'aimerais juste vous rappeler que à 19h, nous avons un petit apéritif pour vous. Donc je vous invite à rester, d'accord ? Le poème gagnant s'appelle « Son les tambours » de Valérie Mallet. Je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui vient recevoir le prix. Malheureusement, elle nous a écrit en disant qu'elle ne pouvait pas être présente. Le deuxième prix, c'est pour « Les mots au hommage à Jacques Prévert » de Lily Bell, qui est là. Je vous invite à... Et vu que vous êtes là, je vous invite à lire votre poème. Oui ? L'incruste, à demi-mot, les mots dits, les mots barrés en italique, soulignés, ils expliquent, les mots d'amour, les mots du cœur et de l'esprit, les mots fléchés sans s'interdit, les mots croisés en poésie, les mots tout courts, les moticônes, les mots bien longs des trémolos, les petits mots doux qui aiment plaire aux mots de travers, le mot de trop, c'en est assez, le mot facile, mais c'est assez, à mort le mot à mot, le jeu de mots, le jeu de moi, les mots tabous, mis bout à bout, merde à celui qui les lira.
un mot d'excuse pour que tu me pardonnes si j'aime avoir le dernier mot et que le mot de la fin s'écrit en un mot, motus. Ah, l'émotion, car les mots, si on les colle aux mots, noircissent la page du poète et enrichissent l'analphabète. Et le troisième prix, c'est aussi pour Valérie Mallet, donc la gagnante du premier prix. Le poème est d'astre en astre. Moi, j'aimerais inviter soit Mylène, soit Geneviève à lire le poème. Comme en un repentir de ces rayons cuisants, le soleil trop puissant nous quitte en rougissant, et l'air en suspension, dans la douceur du soir, estompe les couleurs menacées par le noir. À cette heure fragile, une odeur de secret annonce la pénombre aux approches félines, sème de toutes parts des rumeurs clandestines qui trompent les soupçons de l'espace aux aguets. La nuit dans son mystère revient du tour du monde et les choses s'effraient d'une odeur de péché. À la boule d'argent, on ne peut rien cacher. La lune au fond de l'ombre est là qui fait la ronde. Qui songerait pourtant à rentrer se coucher? Voici qu'un vent câlin près de moi vagabonde. D'une terre lointaine, il glisse à la volée pour m'emmener danser jusqu'à l'étoile blonde. Et pour rendre hommage au poème gagnant, je ne sais pas s'il y a quelqu'un d'autre qui aimerait lire Sonnet Tambour, Rosa-Maria Frejalil peut-être. Non. Alors, sonnez tambour. Dans mes amours, folle pagaille, je crois qu'un drôle d'hasard a posé sur toi son regard pour te choisir à courte paille. Alors mon cœur plein de tapage, part ce soir en côte de maille, et s'il ne sait plus rester sage, c'est qu'il va te livrer bataille. Je te prendrai en embuscade sous mille baisers de mitraille qui mettront feu à ta broussaille. Lors, nos deux cœurs en débandade battront tambour, vaille qui vaille, pour cet amour à notre taille. Merci beaucoup. Juste pour finir, j'aimerais passer la parole à Madame le Consul. Merci infiniment. Je voudrais simplement vous dire deux ou trois mots très simples. Tout d'abord, je suis toujours très émue quand je suis au sein d'une université, proche d'une bibliothèque, au milieu des élèves, au milieu des étudiants, parce qu'il y a ici des élèves de lycée et aussi des étudiants d'université, et de l'endroit où on peut partager l'amour des lettres, l'amour de la langue, et aussi cette... je crois que je dois le dire, cette... justesse qu'il y a dans cette dédicace pour ceux qui sont les défenseurs de la langue française. Et c'est aussi pourquoi je suis là. Je ne suis pas là exclusivement comme consul général de Portugal et comme personne qui a vraiment beaucoup de joie et d'honneur d'être parmi vous, mais surtout pour honorer la pensée, pour honorer la langue, pour honorer la création. Et je crois que les moments que nous avons vécus aujourd'hui ici sont vraiment les célébrations de la vie. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Madame la Consule. Merci encore une fois d'être ici avec nous ce soir. Pour clôturer notre soirée du Printemps des Poètes, je passe la parole à Madame Brigitte Renouf, directrice des bibliothèques.
Bien, sans tarder, parce qu'un buffet nous attend, je voulais remercier pas mal de monde, hein, donc remercier Madame la Consule, qui nous fait le plaisir d'être là. Je vais remercier les deux organisatrices, Maria Joseph Réjaville et Evelyne Lios, qui n'a pas pu être avec nous ce soir. Ce que je voudrais dire, c'est que je suis toujours très heureuse de voir qu'il y a un public finalement assez nombreux qui se déplace pour écouter de la poésie, pour découvrir des poèmes. C'est des rendez-vous, cette manifestation des Printemps des Poètes est déjà un rendez-vous régulier à la bibliothèque universitaire depuis plusieurs années. Donc on va persévérer, on va continuer. Je dirais que votre présence nous conforte dans ce choix qui n'était pas forcément facile. Et donc je vais vous donner rendez-vous à l'année prochaine. Et encore merci pour votre présence et à bientôt. Au revoir. Ah, merci beaucoup. Je vous invite maintenant à passer à l'apéritif qui est en bas. Merci beaucoup encore une fois pour votre présence. Merci aux étudiants et à l'année prochaine. Merci.